Antai lo, antai lo. Ah, tu kami mintak, kalau mangecek mic ko, suaro den bisa mangecek kareh kan? Ah, bisa kan? Ah, buliah. Ampai, Pak. Ah, kami bermohon kapado parantau-parantau. Ah, tolong masuak ka arena, kurisi masih banyak. Lai banyak pulang nampak, Pak? Banyak. Banyak. Ma nyo? Macet, sini oto aja banyak. Dari Jakarta ado? Eh? Bengkulu? Jan disabuik lai. Ah, tolong parantau kami nan masih di lua, nan masih di balakang-balakang, kami manyadiakan kursi di muko, Pak. Jadi kami harapkan, kok bakandak lagu gai, dak tadanga jauah dulu dah. Ma nan ka batanyo namo gai, kok? Ah, silakan. Silakan. Ah, tapi basaraik. Basaraik. Buliah batanyo, tapi ado saraik. Ado saraik. Ado saraik. Buliah bakandak, tapi ado saraik. Dibocorkan namo surang dulu. Silakan. Ado tahu, Pak? Lain. Ko nan sabalah kamari, sabalah kiken. Ah, nan sabalah kabaru. Nan sabalah kabaru. Namonyo pendek nyo. Sia? Putri Janjan Gumala Dewi Helen Rian. Ndak, Pak, ndak singkek dulu. Indak singkek dulu. Ndak ado lah urang awak di siko namo sapanjang tu dulu. Ah, ini belum sampai tu. Alun sampai. Baru lah separuh tu. Ah, samantaro, sakali lai kami imbau ka parantau-parantau kami. Kanti, oh, kanti. Ah, kurisi disediakan di Oh, apa? Bau ni, eh. Dari urang kampuang. Tukang bajak. Tukang bajak, tukang, sagalo tukang lah. Ya. Panolong? Panolong urang rantau, Bengkulu, Jakarta, pokoknyo seluruh urang rantau. Ondeh. Tolong duduak ka muko. Urang rantau ndak batolong. Ya. Gadang karaka awak namo nah. Api baa lah. Mungkin lu tadanga. Kampuang ko. Ha. Dek lah taragak bana urang rantau. Ya. Asal ka muko, ditolong duduak. Ditolong 20.000. 20.000 lagu iduik. Lagu iduik. Ya. Ah, lagu tadi. Ah, lagu tadi, po. Ma nan takana kami lah. Ma nan takana. Ha? Pokoknyo ka panolong urang rantau. Ah, panolong urang rantau. Ah, lagu? Ayam sikua batali duo. Eh, ko yo ganjia lah. Ganjia, ganjia. Ayam sikua batali duo. Ah, coba lah bunyinyo, Cah. Iyo, Pak Kasmir tukang oyaknyo dah. Nah. Nah, Malin Mudo Sungai Tarab. Oh. Ahli batin. Oh, manuang. Kan lah rayo, manuang.